Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv lub npe hu Xob Xeem Lis. Kuv yuav los tham txog uas kuv tau pais ntsib dab nyob rau lub sij hawm thaum kuv tus kwv mus ua nws rooj tshoob. Nyob rau xyoo 2012 ntawd kuv tus kwv tau yuav poj niam, yog li peb kuj tau mus xaus tshoob xaus kos. Yog li thaum lub sij hawm peb mus txog ntawd peb kuj tau mus sib tham. Thaum peb kuj tham tiav lawm nws kuj poob mus rau yav lig rau lub sij hawm thaum ib tag hmo lawm. Yog li peb sawv daws kuj tau dej tau cawv, ces lawv kuj tau mus nrhiav chaw pw tag lawm, tab sis tshuav kuv, ces kuv kuj tseem nrog yawm txiv wb sib tham sib tham. Ces yawm txiv txawm hais rau kuv hais tias, Vauv, kuv saib koj thiab kuv wb haus dej haus cawv ntau lawm, yog li muab koj tus khij rau kuv, es hmo no pw no na, tsis txhob pais tsev, tau dej tau cawv lawm, ces pw no, no los kuj yog vaj yog tsev ib yam. Ces kuv kuj tau muab kuv tus khij rau yawm txiv, ces yawm txiv wb tham tham ib pliag, ces yawm txiv hais tias, Vauv, sab lawm, nrhiav chaw pw so, tag kis peb muaj dab tsi los peb mam li ua pais. Ho hmo no ces peb sawv daws los kuj ib leeg tau ob peb poom npias thiab ces pw na. Ces yawm txiv kuj pais nrhiav chaw pw lawm, ces kuv kuj tseem zaum rau ntawm sofa, tiam sis kuv muab xav hais tias tsis muaj chaw pw li ntshe yuav pw ntawm sofa no ib hmos, tej zaum yuav sab heev, ces kuv kuj tawm los nram zoov no. Kuj tseem tshuav tej phooj ywg nyob nram no, kuv kuj tau tawm los nrog lawv tham pem nram no. Ces kuv cia li taug ko taw los mus tsev, ntawm yawm txiv tsev los mus rau pem peb tsev kuj deb li ntawm thaj tsam li 4 mais mus rau 5 mais. Yog li kuv kuj tau taug ko taw los pais li 2 mais. Lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis nco qab ntshai dab tsi thiab, tiam sis kuv ntsia puag pem txoj kev ntawd yeej muaj teeb fais fab taws dawb paug, kuv kuj tsis nco qab yuav ntshai dab tsi. Yog li kuv ntsia puag pem ub deb deb li thaj tsam li ob peb puas mev, kuv pom ib tug neeg taug ko taw pem los, hnav ib ce khaub ncaws dawb paug. Ces kuv zoo siab hais tias, Ub, muaj neeg los txog puag pem lawm, ces tsis ntshai lawm. Tiam sis thaum kuv los txog, wb kuj los ob leeg los sib ntsib, los txog ze ze kuv ntsia nws, kuv kuj xav tias yog neeg xwb, ces thaum kuv los txog ntua ntawm nws sab, kuv ntsia kiag nws lub ntsej muag ua cas yog ntshav li ntshav xwb. Ua rau kuv poob siab nthav, kuv ntshai tias tus no tsis yog neeg, thiab yog neeg yuav tsis zoo li no. Nws cov plaub hau ntxhov poog xwb. Kuv thiaj li dhia dhau plaws nws pem. Lub sij hawm ntawd kuv ntshai heev li. Kuv dhia dhau plaws pem, kuv tig loo saib cas tsis pom lawm. Ntawm txoj kev tshuam ntawd ho muaj ib lub chaw sav roj nyob rau sab xis sab tid, kuv thiaj li khiav pais nkag plaws tim lawv lub tsev tid. Ces thaum kuv mus txog tid kuv ntshai dhau lawm, kuv thiaj tau hu xov tooj rau kuv txiv hais tias kom nrhiav ib tug neeg tuaj tos kuv. Yog li kuv txiv kuj tau hais kuv ib tug npawg Hmoob Vaj tuaj tos kuv nyob rau ntawm lub chaw sav roj ntawd. Thaum nws tuaj txog nws kuj hais rau kuv hais tias, Npawg, cas koj tsis hu kuv tuaj tos koj nram yawm txiv tsev, es koj ho los ko taw los txog no, yog ib qho tsis zoo, vim lub teb chaws no muaj neeg phem, yog li txhob taug kev ib leeg li no yog ib qho tsis zoo. Ces kuv kuj tau hais rau kuv tus npawg tias, Yeej yog mas npawg, tiam sis kuv xav hais tias tsis deb ces cia kuv taug ko taw los tsev xwb. Ces nws kuj hais tias, Kuv saib koj lub ntsej muag puas tag li lawm, yog ua cas? Kuv tias, Tsis ua cas, pais wb mus tsev. Ces kuv kuj nce tsheb nrog nws, wb kuj tau los txog pem peb tsev. Ces nws kuj pais hauv nws lub tsev, nws lub tsev thiab peb lub tsev mas nyob ua ke kiag, ces ob lub qhov rooj tig ua ke kiag xwb. Ces nws kuj tau mus hauv nws tsev los kuv kuj tau hais rau nws tias ua tsaug. Dhau ntawd los kuv kuj los pw. Kuv los pw hmo ntawd ib hmos, tag kis peb kuj mus ua tshoob tag ces hmo thib ob kuv los pw. Ces kuv cia li ua npau suav pom hais tias tus npawg ntawd mus thauj tau ib niam tub dab los tso ntawm peb qhov rooj. Thaum kuv pom nws thauj los pov ntawd kuv mus xauj no ua yog dab sav, cas nws cia li thauj los pov no lawm. Nws tsis quav ntsej ob tug dab no li. Kuv thiaj tau mus saib saib no cas tus dab ntawd ua rua ib sab qhov muag, kuv thiaj hais tias, Koj tsis tau tuag puas yog? Tus poj dab thiaj sawv tsees, nws ev nws tus me nyuam rau saum nws lub caj qwb, nws thiaj sawv tsees los hais rau kuv tias, Yog kawg, kuv tsis tau tuag. Twb yog nws thauj kuv los nrog koj nyob. Kuv tias, Tsis tau, nws thauj koj los ces koj yuav tsum mus nrog nws nyob. Nws hais tias, Nws thauj kuv los nrog koj nyob, tsis yog kuv los nrog nws nyob. Ces kuv tau nrog nws sib cav, nws npaum li cas los nws yuav nrog kuv nyob xwb. Kuv hais tias, Tsis tau, vim koj yog dab kuv yog neeg, wb yuav nyob ua ke tsis tau. Nws hais tias, Tau, vim hais tias kuv twb ntsib koj nram kev lawm, ces kuv thiaj li nrog koj los. nag hmo, tiam sis koj tsis pom kuv, nws thiaj thauj kuv los tso ntawm no. Ces txawm li cas los kuv yuav nrog koj nyob. Kuv hais tias tsis tau, kuv yog neeg koj yog dab, yuav nyob tsis tau ua ke. Koj yog dab koj yuav tsum mus nrog dab nyob, koj tsis txhob nrog neeg nyob. Nyob li no yog ib qho tsis zoo, vim kuv yog neeg koj yog dab. Ces tus poj dab ntawd nws chim chim rau kuv, nws cia li taug kev pais lawm. Kuv kuj tsim los kuj txaus ntshai kawg, kuv hais tias kuv sawv los txog kuv kuj los hais rau kuv txiv thiab kuv niam hais tias cas kuv ho npau suav zoo li ntawd. Hnub ib kuv los nrad, kuv los ntsib li ntawd, hmo no kuv npau suav li ntawd, hais tias npawg thauj tus poj dab ntawd los tso ntawm peb qhov rooj, es nws yuav los nrog kuv nyob, tiam sis kuv muab nws cem cem, ces nws cia li khiav mus lawm. Kuv txiv kuj hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi, tej zaum yog npau suav xwb, npau suav xwb ces tsis muaj dab tsi, kom txhob ntshai. Yog li ntawd, hmo thib peb kuv pw, cas kuv nyuam qhuav pais pw kiag. Lub sij hawm kuv pw ntawd yog 9 moos, vim kuv ua hauj lwm rau yav sawv ntxov ces kuv yuav tau pw ntxov tag kis thiaj li tsis sab. Thaum kuv mus pw kiag lawm, kuv twb tsis tau tsaug zog, kuv niam thiab kuv txiv, kuv cov muam lawv txawm nyob rau ntawm saib TV sab nraum no. Ces kuv tseem tsis hnov tuaj cuag ntxiag ntawm kuv ib sab zoo li ib tug neeg los kiag ntawm kuv ib sab. Kuv thiaj ncav kiag kuv sab tes mus taws teeb, tiam sis kuj tsis pom dab tsi thiab. Ces kuv muab teeb tua, kuv ho tig loo sab nrad kuv pw, cas kuv ho hnov kiag hais tias nws los zaum kiag ntawm kuv lub txaj, ces cia li ua rau kuv nti tsis tau li lawm. Thaum ntawd kuv ua li cas los ua tsis tau, vim kuv twb tsis tau tsaug zog. Kuv ua li cas los ua tsis tau, kuv nti los nti tsis tau, qw los qw tsis tau. Ces kuv thiaj xav hais tias ob hnub ib kuv tus txiv hlob twb nqa tau ib co khawv koob tuaj rau kuv kawm, vim kuv tus txiv hlob nws kaw tau ib co khawv koob hauv xov tooj cua, ces nws ho nqa tuaj rau kuv hais tias, Xob, nqa cov khawv koob tuaj rau koj kawm. Cov khawv koob no kuv kaw hauv xov tooj cua yog ib co khawv koob zoo zoo, yog li nej cov hluas yuav tau kawm tej no tiv thaiv yus tus kheej thiab. Rau lub sij hawm yus pais pw tom tej ib leeg yus tsis tau luag lossis yus yuav tsum kawm kom paub, yog ib qho zoo rau yus tus kheej. Yog li kuv kuj muab coj los kawm. Ces thaum lub sij hawm kuv nti tsis tau ntawd, kuv thiaj xav txog kuv txiv hlob cov khawv koob. Kuv thiaj li txheev zoj kuv txiv hlob cov khawv koob, kuv thiaj li tib tsaug taws nti kiag tau, kuv sawv tsees los zaum ntua nrov poog ntim phab ntsa. Kuv niam thiaj hais tias yog ua cas kuv yuav tuam phab ntsa muaj ceem ua li. Kuv hais tias zoo li leej twg los mos kuv es thiaj ua rau kuv nti, kuv thiaj tuam raug phab ntsa thiaj nrov li ntawd xwb. Kuv niam kuj tias koj ho npau suav li cas? Kuv tias tsis yog npau suav, kuv nyuam qhuav pw kiag no xwb, puag ta thaum kuv los txog hauv txaj no, kuv nyuam qhuav qhau cev pw xwb, kuv twb hnov los tuaj cuag ntxiag zoo li ib tug tib neeg los, tiam sis kuv taws teeb ho tsis pom dab tsi. Yog li kuv niam kuj hais tias los mos koj, yog koj npau suav los yog li cas tiag no. Kuv rov qab hais rau kuv niam hais tias tsis yog npau suav, tsis yog npau suav niam, puas yog puag ta yog kuv tuam phab ntsa xwb niam. Kuv niam tias yog ua cas? Kuv hais tias puag ta kuv nyuam qhuav los qhau cev pw zoj xwb, kuv twb hnov ib tug los kiag ntawm kuv ib sab tuaj cuag ntxiag, tiam sis kuv taws teeb ces ho tsis pom dab tsi. Kuv ho tig zoj rau sab nrad ces kuv mloog tau tias nws los zaum ntua ntawm kuv lub txaj xwb ces cia li ua rau kuv nti tsis tau li lawm. Yog li kuv thiaj li xav txog kuv txiv hlob cov khawv koob, yog li kuv thiaj muab coj los txheev zoj, ces kuv thiaj li tuam raug phab ntsa xwb. Ces kuv niam kuj hais tias yog li, kuv niam kuj nqa tau ib lub xab npum ntsuab thiab ib co pob kws liab thiab ib co qij ib co kua txob coj los tso hauv kuv lub txaj hais tias muab cov no coj dai ntawm koj hauv ncoo no thiab ib co pov ntawm koj sab ko taw txaj ces tsis ntshai lawm. Ces kuv kuj nqa cov no coj los pov hauv txaj. Hmo ntawd kuv pw ib hmos kuj tsis muaj dab tsi. Ces dhau ntawd los tom qab ces yeej los mos kuv tas li. Ib hmos ob hmos tej los ib lwm, tej zaum ib as thiv tej no kuj los ib lwm. Pw ib leeg tsis tau luag li, tiam sis kuv lub txaj me me txaus ib leeg pw xwb, ces kuv kuj ib leeg pw lam pw. Yeej los ua tas li. Tau tsis ntev ces kuv tus niam ntxawm nws mus hauj lwm. Yog li kuv tus niam ntxawm pais hauj lwm los, nws ua hauj lwm rau yav tsaus ntuj ces nws los tsev thaum 9 moos. Yog li nws los txog ntawm peb lub qhov rooj, nws kuj pom ib tug sawv dawb paug ntawm peb lub qhov rooj. Nws ntshai, nws thiaj khiav twj ywm rov qab mus nyob nram lub tsheb, thiaj li hu xov tooj rau kuv tus kwv kom kuv tus kwv mus tos kuv tus niam ntxawm. Yog li kuv tus kwv thiaj mus coj kuv tus niam ntxawm los, nws ntshai heev li. Nws tsis hais ib lo lus li, nws cia li los zaum ntawm sofa ua ntsej muag dub txig xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau nug kuv tus kwv hais tias yog kuv tus kwv ua li cas rau kuv tus niam ntxawm cas kuv tus niam ntxawm ho chim chim los yog ua cas. Ces kuv tus kwv thiaj hais tias tsis yog, puag ta nyab los txog ntawm qhov rooj es nyab pom niag uas phoj xob pom ntawd sawv ntawm qhov rooj ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv lawv ntshai heev li. Kuv niam kuv txiv lawv kuv txiv thiaj tawm plaws pais saib los kuj tsis pom dab tsi, kuv txiv thiaj tias los, txhob ntshai nyab, txhob ntshai os, tej yuav tsis muaj dab tsi. Tiam sis kuv tus niam ntxawm ces ntshai li ntshai, ntsej muag dawb tag lawm. Yog li kuv niam kuj tau hais rau kuv txiv tias kom nrhiav thaj neeb tuaj kho kuv thiab kho peb tsev neeg sawv daws, cas yuav txawv luaj li, tsis tau pom dua li. Yog li kuv txiv thiab kuv niam lawv kuj tau hu thaj neeb tuaj kho peb sawv daws. Yog li thaum muab kho thiab muab tus dab ntawd xa mus lawm ces peb kuj sawv daws kuj tau zoo nyob. Yuav pw ntxov pw lig los kuj tsis yuav muaj qhov yuav poob siab lossis yuav ntshai txog li yav tag los hais tias yus pw lawm ces hmo no yuav muaj tus ntawd los mos yus. Kuv kuj tau ntsib tej yam uas yus ib txwm kuj tsis xav txog hais tias yuav tau ntsib, tiam sis mas qhov no yog ib qho nyob rau xyoo 2012 thaum kuv tus kwv ntawd nws mus ua nws roob tshoob. Kuv tsis mloog kuv yawm txiv hais, kuv cia li taug kev los, kuv kuj los ntsib tej yam tsis zoo li ntawd, kuj los ua ib qho ua rau kuv yuav pw ntxov pw lig los yus yeej poob siab hais tias hmo no ntshe yuav los ua txaus ntshai lawm. Tiam sis tom qab ntawd peb kuj ua neeb kho kuv thiab kho peb tsev neeg sawv daws tag ces qhov ntawd kuj cia li ploj mus lawm. Qhov no yog ib qho kuv kuj tau ntsib thiab tau pom los ntawm kuv ob lub qhov muag, thiab yog ib qho kev ntshai. Yog li kuv kuj muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog lossis ua qhov kev kawm. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej leej twg ho yuav mus qhov twg los yuav tau saib puas tsim nyog mus mam li mus, qhov tsis tsim nyog mus los kuj txhob mus. Yog thaum koj ntsib li no los yuav yog ib qho nyuaj rau koj, koj yuav pw los koj ntshai, ho koj tsis pw los ho yuav pw thiab, ces tej qhov no yeej yog qhov txaus ntshai na. Ces kuv zaj no kuv muab tham los xaus li no, kuv mam li tham lwm zaj pub rau peb sawv daws mloog ntxiv. Nyob zoo.